Хәйерле көн, эфирҙа аҙна сығарылышы. 319 моноҡалалар башлыҡтары алдында Рәсәй президенты 2018 йылға тиклем үтәү өсөн 4 бурыс ҡуйҙы. Уларҙың береһе көндәлек тормошто төҙөкләүҙең 5 аҙымы программаһын ғәмәлләштереү. Ул ҡала үҙәктәрен, иҫтәлекле урындарҙы, социаль учреждениеларҙы һәм файҙаһыҙ ҡулланылған сәнәғәт зоналарын төҙөкләүҙе күҙ уңына ала. Был программа менән таныштырыу өсөн беҙҙең ҡалаға Стрелка консалтинг бюроһы килә. Күмертау ҡалаһында ҡала мөхитен нисек төҙөкләргә? Бында Стрелка консалтинг бюроһы ярҙам итә аласаҡ. Семинарҙа ойошма вәкилдәре ҡала мөхитен төҙөкләү программаһы менән таныштырҙы. Ул 5 аҙымдан тора. Хакимиәт башлығы Борис Беляев был программа тиҙ арала ғәмәлләштерелә башланыуына ышаныс белдерҙе. Уға ярашлы ҡаланың әһәмиәтле урындары төҙөкләнәсәк. Был иҫәптә аллея булһынмы йәки Гагарин исемендәге паркмы. Мы с ними, можно сказать, заключили устное соглашение, пока, если надо будет письменно тоже это сделать. Чтобы они нам помогли именно эти места благоустроить. Хочу сказать то, что городу Кумертау выделят хорошую сумму финансовую для того, чтобы мы благоустроили эти места. И мы должны в кратчайшие сроки это все, в принципе, освоить. Консалтинг бюроһы вәкилдәре моногород мөхитен төҙөкләү буйынса программа ниндәй аҙымдарҙан тороуын аңлатты. Был программа концепцияһы артабанғы йүнәлештәрҙе билдәләгән. Йәмәғәт транспортын төҙөкләү, йәштәрҙең ваҡытын үткәреү өсөн мөмкинлектәр булдырыу, иҫтәлекле урындарҙы реставрациялау йәки яңыларҙы асыу, социаль инфраструктура объектын төҙөү йәки яңыртыу, ташландыҡ биналарҙы һәм территорияларҙы әүҙемләштереү. Төҙөкләүҙә 5 аҙым программаһы буйынса проектты ғәмәлләштереү ҡалала уңай шарттар булдырырға ярҙам итәсәк. Уның һөҙөмтәһендә бәлки яңы иҫтәлекле урындар һәм ял урындары барлыҡҡа килер. Бының өсөн һәр кем үҙ тәҡдимдәрен Моногород РФ сайтында бирә ала. Күмерселәр мәҙәниәт һарайына тарихи исемен ҡайтарыу күҙаллана. Дуҫлыҡ республика үҙәге филиалы үткән йылдың аҙағында дәүләттән муниципаль милеккә күсерелде. Хәҙер бында ремонт бара. Бының тураһында киләһе сюжетта. Мәҙәниәт үҙәгенең бинаһында үткән аҙнала ремонт башлана. Икенсе һәм өсөнсө ҡаттарҙа әлегә иҫке иҙән түшәмдәре һүтелә. Мәҙәниәт үҙәгенең паркеты бер нисә тиҫтә йылдар хеҙмәт итә һәм бында реконструкция үткәреү генә аҙ. Шуға ул заманса түшәмдәргә алыштырыласаҡ. Занимаемся сейчас демонтажом. Прошлую неделю и вот эту неделю все идет демонтаж старых покрытий. Будем менять полы на хорошие керамогранитные полы, паркет. Обдираем стены, потолки, все, будем делать ремонт и красить хорошими красками, чтобы жители города Кумертау были довольны. Аукцион еңгән Капиталстрой ойошмаһы 7 йыл эшләй. Ул ремонт башҡарыуҙан тыш республика буйлап төрлө объекттар төҙөй. Участок начальнигы Валерий Зотов билдәләүенсә, ремонттан һуң 5 йыл гарантия бирелә. Мы рассчитываем сдать дворец культуры в июне месяце. Вот, потому что по технологии какие-то работы есть, и которые нужно выполнять будет летом, ну, в теплый период. А так, думаю, что мы справимся. Вот, недостатка в рабочих кадрах, в материалах нет, поэтому работаем. Стратегик инициативалар муниципаль конкурсының һөҙөмтәләре билдәле. Бәйгелә белем биреү учреждениеларынан 20-нән ашыу проекттар тәҡдим ителә. Уларҙың өсәүһе еңә. Был 1-нсе, 14-нсе балалар баҡсалары һәм 5-нсе мәктәп. Еңеүселәр 100 000 һум аҡса ала. Был аҡсаға мәктәптә ниндәй идеяны тормошҡа ашыралар, киләһе сюжетта. 5-нсе мәктәптә үҙ телевизион студия эшен башлай. Ошо көндәрҙә Арис телеканалында тәүге мәктәп яңылыҡтары эфирға сыҡты. Белем биреү учреждениеһында ижади төркөм төҙөлгән, телестудияға исем дә бирелгән 5 ТВ. Мәктәп редакцияһында телевизион оҫталыҡ дәрестәре үтә. Егеттәр һәм ҡыҙҙар тапшырыуҙар алып барырға өйрәнә һәм үҙҙәрен хәбәрселәр, режиссер һәм программаны алып барыусылар ролендә һынап ҡарай. Телевизион студияны асыу мәктәп тарафынан муниципаль конкурста ҡатнашыуына күрә мөмкин була. Сегодня школьное телевидение приобретает очень большую популярность среди учащихся. Данный проект позволяет раскрыть творческое начало, творческие способности каждого ребенка. И работа над созданием видеофильмов позволяет воплощать творческую энергию наших детей. 100 000 күләмендә алынған аҡсаға видеофильмдар төшөрөргә ҡоролма алына. Киләсәктә студия биҙәү күҙаллана. Был идеяны уҡыусылар ҡыуанып ҡабул итә. Хәҙер балалар етәкселәре Ольга Тычинкина менән бергә мәктәп тормошонан актуаль материалдарҙы яҡтырта аласаҡ. Беҙҙең мәктәптә күп йылдар буйы пресс-центр эшләп килә. Күптән түгел беҙҙең мәктәптә конкурста ҡатнашып беренсе урын алды. Һәм беҙ профессионал камера һатып алдыҡ. Ошо пресс-центрҙа мин хәбәрсе булып эшләйем. Киләсәктә журналист булып китергә теләйем. Видеооператорҙы ла эҙләргә тура килмәй. Монтаж һәм видео төшөрөү эштәрен 9-нсы класс уҡыусыһы Кирилл Блинов башҡара. Был эшкә ул үҙе өйрәнә. Видеосъемка, вот монтаж – это мое хобби. Я этим занимаюсь давно. Я снимаю для себя видео на YouTube, потому что я блогер. И мне это просто увлечение. Мне нравится монтировать, снимать особенно. Ну, при монтаже, конечно, это мое самое любимое дело, потому что при монтаже, ну, добавлять разные эффекты – это классно. В будущем я, ну, планировал либо пойти там, на актерный, театральный учиться, чтобы, ну, сниматься там в различных сериалах или там еще куда-нибудь пойти. Все, что связано с моим хобби, вот мне туда вот охота попасть, то есть сниматься где-нибудь. Барыһы стратегия инициативалары муниципаль конкурсында 20-нән ашыу проект күрһәтелә. Өсәүе еңеү яулай. Был иҫәптә 5-нсе мәктәп. Беҙ иһә үҙ сиратыбыҙҙа коллегаларыбыҙҙан яңы программалар көтәбеҙ һәм уңыштар теләйбеҙ. Үткән шәмбе көнө күмертаулылар бергәләп иҫке стиль буйынса яңы йылды ҡаршы алды. Ойоштороусылар ҡала халҡы һәм ҡунаҡтар өсөн концерт программаһы, флешмоб һәм бәйгеләр үткәрҙе. Йыл һайын Күмертау ҡалаһы халҡы иҫке стиль буйынса яңы йылды ҡаршы алыу өсөн үҙәк майҙанда йыйыла. Мәҙәниәт идаралығы тарафынан бай эстәлекле программа әҙерләнә. Ҡала халҡын һәм ҡунаҡтарҙы ҡыҙыҡлы күңел асыу программаһы, концерт һәм конкурстар көттө. Байрамға килеүселәр матур итеп ваҡытын үткәрҙе, бер-береһен тағы ла яңы йыл менән ҡотланы. Очень понравилось. Всех поздравляю со Старым Новым годом. Здесь очень весело, здорово. Здорово очень. Мы очень рады, что у нас в Кумертау вот такой вот есть у нас праздник. Прекрасное настроение. С Новым годом, Кумертау. Всем здоровья, любви, удачи, исполнения всех желаний. Настроение супер, праздник очень понравился. Большое спасибо. С Новым годом. Всех поздравляю с Новым годом, со Старым Новым годом. Всем удачи желаю, здоровья, настроение хорошее, отлично, праздник красивый. Был байрам кисәһендә ҡала халҡы шулай уҡ конкурста ҡатнашып телевизор отто. Бының өсөн программаны алып барыусының бер нисә һорауына яуап бирергә кәрәк булды. Викторина «Елки» фильмы буйынса булды. Иң иғтибарлы тип бәйгелә еңеүсе Маргарита Сергейчук таныла. Мы вас поздравляем! Вот такое волшебство! На старый Новый год! Пришли с детьми кататься на горках, ну, посмотреть, конечно, представление. Тут как бы, ну, про елки все такие, это спектакль про елки. Ну, конечно, хотела поучаствовать, тем более в начале телефона так говорили, все запомнили, мне еще это интересно так. Но все елки мы смотрим, все нравится, как бы такой фильм семейный. И было нетрудно, в общем-то, и вопросы легкие были. Поэтому очень рада, очень... Вообще. Спасибо большое организаторам и за спонсоры, кто, правда, что-то не озвучил. Спасибо огромное, большое. Было вообще классно, классно. Байрамға килеүселәр масштаблы флешмобта ҡатнашырға саҡырылды. Волонтерҙар ярҙамында ҡала халҡы ҙур К хәрефенә төҙөлдө һәм телефондарында фонарҙарын ҡабыҙҙы. Программа сағыу байрам салюты менән тамамланды. Беренсе ғинуарҙан алып ГТО комплексын һәр теләүсе тапшыра ала. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ГТО нормативтарын 2 йыл элек тергеҙәләр. Был һаулыҡ өсөн генә файҙа түгел. Хәҙер значок алыусы уҡыусыларҙың берҙәм дәүләт имтихандары һөҙөмтәһенә өҫтәмә балл бирелә. ГТО – был өс хәрефте һәр өлкән йәштәге кеше белә. ГТО комплексы совет осороның физик культура нигеҙе. Ул һаулыҡ нығытыуҙан тыш, кешеләрҙең ижади һәм хеҙмәт әүҙемлеген күтәреү өсөн үткәрелә. Комплексы тергеҙеү 2 йыл элек башлана. Документтар төҙөүҙән алып проектты ғәмәлләштереүгә тиклем. В настоящий момент, вот с 1 января 2017 года, приступили к заключительному третьему этапу. Это внедрение комплекса среди всего взрослого населения. То есть любой житель нашей страны, имеющий допуск, медицинский допуск, имеет право сдать норматив этого комплекса. Балалар спорт мәктәбенең директоры Сергей Андрюшин һүҙенән ГТО нормаларын тапшырыу физик культура һәм спортты йәмәғәт тормошона индерергә мөмкинселек бирәсәк. Бынан бигерәк һаулыҡҡа ыңғай йоғонто яһай. Это направлено на оздоровление нации, популяризацию физической культуры и спорта, здорового образа жизни, отказа от вредных привычек. Ну и каждый человек, я считаю, все равно в душе как бы игрок, спортсмен. ГТО нормативтарын тапшырыу ирекле рәүештә башҡарыла. Һәр теләүсенең комплекс һөҙөмтәләре буйынса айырылыу билдәһен алыуы мөмкин. Бының өсөн 8 контроль норматив үтәргә кәрәк. Улар тураһында тулы мәғлүмәт ГТО сайтында. Үҙҙәренең көсөн теләүселәр киләһе айҙа тикшерә ала. Февралдә саңғы ярыштары үтәсәк. Ҡала был сараға әүҙем әҙерләнә. Есть обязательные виды, в зависимости от ступени, от возраста, они варьируются от 3 до 5 обязательных испытаний. И есть необязательные, их гораздо больше, и человек, естественно, выбирает, что ему в данный момент, так скажем, какие-то предпочтения он отдает тому или иному виду спорта. Ағымдағы йылдың май айында норматив тапшырыусылар значоктар аласаҡ. Алтын һәм көмөш значоктар алған сығарылыш класс уҡыусылары иһә имтихан һөҙөмтәләренә өҫтәмә балл аласаҡ. 19 ғинуар христиандарҙың төп байрамдарының береһе крещение билдәләнә. Был көндө православие динендә булғандар айырыуса йолала ҡатнаша. Ул мәкегә төшөп сумып алыу. Был мәке Иордан тип атала. Күмертау ҡалаһында бының өсөн быуала махсус урын ойошторола. Һәр йылда үтәлгәнсә, бында медицина хеҙмәткәрҙәре һәм ҡотҡарыусылар бригадаһы дежур алып бара. Мәкегә сумып сығыуҙан тыш диндә булыусылар ғибәҙәттәр ҡыла. Шулай итеп, кешенең тәне ҡойонған һыу менән таҙарынһа, күңеле уҡыған доғалар менән таҙарына тип һанала. Изгеләндерелгән һыуҙарҙа 3 көн ағымында барып ҡойоноу мөмкин. Друзьям на счастье, а врагам на зло. Молодец. Купайтесь в проруби и бегайте, друзья. Вы будете здоровыми, как я. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.